Зын базонон, куыд у, цы плантӕимӕ саратджысты ацы аз дӕр уыдженис январы. Сом ацӕудзыстӕм митинг хъӕуы саразын, дыууӕ раны аразӕм митингтӕ. Иуджы 40 стӕм скъола, астӕуккаг скъола, куы ссыдис уыцы хабар, уӕд виппайды фӕсидтысты мӕ хардгер ӕрбаласын кодтой зӕхх Беслӕны кӕрттӕй, уыцы скъолайы кӕрттӕй зӕхх ӕрластой, стӕй цырт сывӕрдтой. Мах ирӕттӕ сӕ цуры рлӕууыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ хъӕуы ерын дӕр вӕййы линейкӕ ӕмӕ уый вӕййы спортзалы. Мӕ хъӕуы куы вӕййӕм, уӕд ну, мӕ мӕнӕ уыцы залы вӕййӕм, афтӕ нӕ ужас, этот ужас вот перед глазами. Мӕрдтыккаг сентябры та бацӕуӕм кӕртмӕ, мӕнӕ уыцы цырт кӕм вӕййы, стыр, стыр дурвӕрди, йӕ уӕлӕ табличкӕ сывӕрд у хӕуи тыххӕй, ссыдис уыцы теракты тыххӕй. Ноджы та бузныг дӕн Афганы, Афганы чи рацыдис, уыцы сӕнӕттӕ бирӕ ис Екатеринбургы. Мӕ уыдон дӕр алы хатт рымысынч ацы теракты цау. Ӕмӕ уыдон та тымбыл кӕнынч скъоламӕ дӕр ӕрбацӕуынч, уым та ауазынч уроктӕ, афтӕ уӕгъд уроктӕ терроризмы ныхмӕ. Мӕ нӕуи та ӕрбацӕуынч Черный тюльпан ахӕм цырт ис Екатеринбургы астӕу. Элин сом уым дӕр уыдженис ахӕм митинг. Мӕ уырдӕм дӕр батымбыл уыдысты. Да-да-да, ага, все. Беслӕни ӕстӕсанзи размӕ чи зӕрдӕйхалӕн террористон акт ӕрцудӕй ӕма чи адӕм си фесавдӕй, уони нӕмттӕ иссерунбӕл байархайӕн алли анз дӕр. Сӕ раст мадзалтӕй нӕ фӕффӕндуй нӕ адӕми еудзийнадӕ равдесун. Терроризми нихмӕ нӕ гъудитӕ раргом кӕнун. Аци анз дӕр мадзали байархайдтонцӕ Хабаровски крайи национально общественной организацитӕ, артисттӕ, студенттӕ, уӕдта хумӕтӕг адӕм. Зӕгъун гъӕуй уой, ӕма рӕстӕги цуди хӕццӕ дӕр Беслӕни цӕуй зиндзийнадӕ. Зиндзийнадӕ ба адӕми зӕрдӕй ӕндӕр нӕ кӕнуй. Мах сӕ некӕд байронх уодзинан, алкӕддӕр ӕнцӕ нӕ зӕрди, кӕми нцӕуӕн ба рохсагуӕнтӕ. Нӕ ахӕм бӕстӕ куыд загътон, афтӕ ӕмӕ Беслӕны 18 азы размӕ цаутӕ сӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ ма базмӕлын кӕной. Ӕххуысы къух нӕм ӕрбадардтой дунейы алы кӕрӕттӕй. Рӕстӕджытӕ цыдысты, ивта ӕхсӕнадон-политикон уавӕр, ӕмӕ нӕм ныр, хъыгагӕн, зулцӕстӕй кӕсын райдыдтой. Ау, афтӕ ӕнцонтӕй ферох кодтаиккой фӕсарӕнты Ирыстоны дудгӕ хъӕдгом? Ау, адӕймаг дзы адӕймаджы миниуджытӕн бар нал дары? Уый ныртӕккӕ базондзыстӕм комкоммӕ бастдзинады фӕрцы, немӕ чи рбаиу уыдзӕн, уыцы адӕймагӕй. Дзурӕм Германийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар Дауиаты Владимиримӕ. Владимир, хъусыс нӕ? Хъусын уӕ, хъусын, уый зӕрдӕ хорз. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕгайтдӕр ма нын бантысти демӕ бастдзинад саразын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ирыстонӕй дард чи ацӕуы, уыцы ирӕттӕ тынг баст вӕййынц сӕ фыдыуӕзӕгыл. Дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕй дӕр мӕ фӕнды фехъусын, дӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ уыцы цауты тыххӕй куы фехъуыстай, уӕд. Уый тынг ӕвзӕр хабар у. Мах кӕд ам цӕрӕм нӕ гыццыл Ирыстонӕй дард, уӕддӕр нӕ зӕрдӕтӕ сты нӕ Ирыстонимӕ иумӕ. Ӕмӕ куы зӕгъын, Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, мӕ бӕстӕ сабыр уӕд, хӕст ныл макӕд рацӕуӕд. Раздӕр-иу куыд загътам, нӕ чтобы над нами было голубое небо, чтобы наши дети росли в мире, в дружбе. Да? Иуӕй-иу ныхӕстӕ может уже нал. Ницы кӕны, бамбардзыстӕм дӕ, Владимир. Фӕлӕ мӕ бон куыд у афтӕ дзурын. Так что мах дӕр ам цӕрӕм, мӕ алы хатт дӕр нӕ не хсӕн фӕдзурӕм алкӕцы хабары тыххӕй дӕр, хорздзинады дӕр, зындзинады дӕр, уыдоны тыххӕй. Куы зӕгъын, нӕ зӕрдӕтӕ сты Ирыстонимӕ иумӕ. Владимир, ӕз ӕй хъуыды кӕнын, Германимӕ тынг бирӕ адӕм фӕцыдис медицинон ӕххуыс райсыны фӕдыл. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ ма бынӕттон ӕхсӕнад цӕттӕ у, зӕгъӕм, ӕххуыс кӕныны тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ дӕр Беслӕны цаутыл дзурынмӕ, немыцӕгтӕй зӕгъын? Раст куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ ис немыцӕгтӕ, чи ӕмбары раст, уыдон. Науи куы зӕгъын, телевизормӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд ныртӕккӕ мах Владимир, хъусыс нӕ? Хъусын, о. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ телефон. Ӕмӕ, куы зӕгъын, бирӕ хорз адӕм дзы и. В общем, чи ххуыс кӕны, афтид ирӕттӕн нӕ, уырыссӕгтӕн нӕ, фӕлӕ дунейы бӕстӕтӕн ис цы бирӕ хорз адӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм хабар у, ӕмӕ иу гыццыл куыддӕр ӕрсабыр сты адон дӕр. Ну, ӕххуыс кӕнынмӕ та раст зӕгъдзынӕн, тынг кӕнынц ӕххуыс. Адӕймаг зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ бамбары ӕмӕ йӕ уӕд ӕххуыс фӕкӕнынц. Бирӕ хорз адӕм и немыцы цур дӕр. Мӕ бон сӕ ӕвзӕрӕй ницы у зӕгъын. Мӕнӕ Беслӕны хабар куы рцыди скъолаимӕ, первый скъолаимӕ, мӕхӕдӕг дӕр беслӕйнаг дӕн. Йе уӕд ма нӕм уыдис дуканимӕ, нӕм адӕм цыдис ӕмӕ чи йӕ бон кӕмӕн цы уыди, уый-иу мысай нывӕрдта, ӕрбахаста. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн уыцы немыцӕй, куы зӕгъын. Ага. Владимир, ӕмбарын ӕй, ацы бонты зын дзурӕн вӕййы. Афтӕ эфиры ма. Куыд зӕгъыс? Фыццаг хатт дӕн эфиры, бахатыр мын кӕнут, ӕмӕ волнение дӕр мӕм ис. Ницы кӕны. Владимир, ӕмбарын ӕй, тынг зын дзурӕн у ацы бонты, мӕ фарст сфӕлхат кӕндзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ныфсы ныхӕстӕ ссарис, мӕнӕ ныртӕккӕ та уыцы зӕрдӕрыст ногӕй чи нкъары, нырыстӕсӕм аз уыцы адӕмӕн? Тынг, тынг. Куы зӕгъын, мах нӕ диаспорӕйы куы рымбырд вӕййӕм, уӕд алкӕй дӕр хъуыды кӕнӕм, алкӕй дӕр ӕрмысӕм, ферох кӕнӕн нӕй уыцы хабӕрттӕ. Уый тыххӕй ма рацӕугӕ стӕм мах Ирыстонӕй, нӕ къабӕзтӕ иууылдӕр иом сты, нӕ хӕстӕджытӕ, не фсымӕртӕ. Куыд зӕгъон? Цӕмӕ дӕ бафарстон, Владимир, уый фӕбӕлвырд кӕндзынӕн. Дӕхӕдӕг дӕр Беслӕнӕй дӕ рацӕугӕ, стӕй дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъын, мӕнӕ ам мемӕ студийы бады Хъуысаты Фатимӕ. Йӕхӕдӕг чи федта йӕхи цӕстӕй уыцы диссаджы нывтӕ. Диссаг куыд фӕзӕгъынц дыкъӕдзыгты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын ды дӕр зӕгъай цавӕрдӕр ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы чысыл ныфс куыд ӕрцӕра. Ныфсджын чызг у, афтӕ дӕм ма фӕкӕсӕд Владимир ӕмӕ ӕнӕныфс чызг у, тынг ныфсджын чызг у, бирӕ цӕуылдӕрты кусы ӕмӕ бирӕ цыдӕр хъуыддӕгты архайы. Фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр уыцы ныхӕстӕ цӕмӕй дӕуӕй фехъуса, дӕ хорзӕхӕй. Зонын ӕй, зонын ӕй, ӕмбарын ӕй. Мӕнӕ уыцы хабар куы рцыди, уӕд нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ уыдысты Берлины. Берлинмӕ ӕрбацыдысты, в общем, кӕцы больница уыди, нал хъуыды кӕнын. Ӕмӕ иуӕрдӕм дӕр аластам иу гыццыл цыдӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма дзы уыдис ноджыдӕр Чернобылы сывӕллӕттӕ. Йемӕ сын сӕ байуӕрстам уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр. Фӕлӕ ныфс цӕмӕй радта адӕймаг, уый тыххӕй зӕгъдзынӕн, ӕнкъард ма кӕд ут, уӕ сӕр хӕрдмӕ дарут, размӕ кӕсут. Уый тыххӕй ма хорздзинад ӕмбӕлы хорздзинадыл. Ӕндӕр цы зӕгъон, беслӕйнӕгтӕ тынг трагеди уыди, тынг трагеди. Куы зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр уый фӕстӕ уыдтӕн уым ӕмӕ систон бирӕ къамтӕ, ардӕм сӕ ӕрбаластон, немыцӕн дӕр сӕ февдыстон. Йемӕ тынг ӕнкъард кодтой. Куыд ӕй зӕгъон, очень-очень сожалели. Ӕмбарӕм дӕ, Владимир. Фатима, мыййаг дӕм кӕд исты фарст ис нӕ уазӕгмӕ? Кӕнӕ йын кӕд дӕхи фӕнды, кӕд исты зӕгъын, цавӕрдӕр ныхӕстӕ? Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг, уый тыххӕй ма ӕз дӕр Берлины уыдтӕн, фӕлӕ больницӕйы нӕ, фӕлӕ реабилитацийӕ нӕ уый куыд санаторий, куыд лагерь дзы уыди, мӕн ахуыдтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ 18 азы фӕстӕ кӕсгӕйӕ уыцы бон, уыцы рӕстӕгмӕ ӕз ӕмбарын, куыд вазыгджын уыди, куыд ахсджиаг уыди сывӕллӕтты уырдӕм кӕнын, цӕмӕй цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой. Уый тыххӕй ма-иу Беслӕны цардыстӕм, уыдыстӕм ӕмӕ-иу уыцы сау атмосферӕйы уыдыстӕм. Ӕмӕ-иу ацыдыстӕм фӕсарӕнмӕ, ӕз хорз хъуыды кӕнын, Германимӕ куы ацыдыстӕм, уый тыххӕй ма бирӕ адӕм уыди, ӕмӕ дзы немыцаг ӕрдхӕрдтӕ дӕр нӕм фӕзынди. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ уыдтам, цард цӕуы, цыфӕнды бирӕ адӕм кӕд бацархайдтой Беслӕны цау скӕнын, уӕддӕр хуыздӕр хорз адӕм, кӕцытӕ нын ӕххуыс кодтой уырдыгӕй рацӕуын, уыдон уыдысты бирӕ-бирӕ фылдӕр. Ӕмӕ ӕз уынын ацы... Дӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ сты. Бузныг. Владимир, зонын ӕй, ӕнӕфӕразгӕ дӕ, уый иу чысыл арынчын дӕ, Мӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр хъазуатондзинад равдыстай, ныртӕккӕ немӕ комкоммӕ эфирмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ адӕмӕй дӕр ӕй цы мбӕхсӕн, бахъуыдтӕ медицинон ӕххуыс иу чысыл, фӕлӕ суткӕйы фӕстӕ медицинон ӕххуысы суткӕйы фӕстӕ афтӕ комкоммӕ эфирмӕ рацу, уый дӕр стыр лӕгдзинад у. Фӕлӕ ма мӕм уӕддӕр иу фарст ис, Владимир. Уӕртӕ дын дӕ уӕлӕдарӕсыл уынын нымӕц 18, зӕгъгӕ. Уый истӕимӕ баст у ӕви? На, уый ницӕимӕ баст у, уый у просто, куыд ӕй зӕгъон, это... Ага. Мах 18 азы Беслӕны цауты кой кӕнӕм, мӕ зӕн кӕд мыййаг уыцы хуызы дӕ дарӕс афтӕ у. Фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг дӕр нӕ хъавыдтӕ афтӕмӕй. Дӕхӕдӕг дӕр нӕ хъавыдтӕ афтӕмӕй афтӕ рауад. Ӕз тынг фӕдзурын алкӕмӕн дӕр, ацырдӕм-иу чи рацыди ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъуыдис ам медицинӕйы ӕххуыс, уыдонӕн-иу алкӕмӕн дӕр загътон, нӕ телефон ис нӕ сайт ӕмӕ ӕрбадзурут, нӕ бон цы уа, уымӕй фӕкӕсдзыстӕм алкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ-иу Бузныг. Абӕрӕг код бирӕ чи рынчын уыди, уыдон-иу ардӕм куы цыдысты, уӕд-иу сӕ абӕрӕг кодтам. Нӕ бон цы уыдон, уымӕй сӕм-иу фӕкастыстӕм. Стыр бузныг. Стыр бузныг, Владимир. Ӕнӕниз кӕн. Дӕ сӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕд та дӕ агурдзыстӕм. Бузныг. Стыр бузныг. Рӕсугъд куыд уа, иууылдӕр ӕнгом кӕрӕдзийы къухтӕ куыд райсой ӕмӕ рӕсугъд цард куы кӕной, ахӕм амонд се ппӕт дӕр уӕд. Бузныг, бузныг, Хуыцау зӕгъӕд. Фатимӕ, фӕнды ма мӕ мӕнӕ фӕсарӕнтӕм кӕй ацыдтӕ, уыцы хабары тыххӕй иу чысыл аныхас кӕнын. Уыцы иу рӕстӕгмӕ фӕнды режиссертӕн дӕр зӕгъын, цӕмӕй нын нӕ иннӕ уазӕджы бацӕттӕ кӕной, зӕгъдзысты мын ӕй. Зӕгъ-ма, ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕхсӕнад Беслӕнмӕ цы цӕстӕй каст, уый Ирыстоны ӕмбарӕм ӕй, уӕддӕр ӕндӕр хуызы, махӕй нӕхӕдӕг нӕхиуыл бавзӕрстам. Уӕрӕсейы регионтӕ дӕр тынг бавзӕрстой уыцы цауты ахаст ӕмӕ тынг ӕнкъард кодтой. Фӕсарӕнты та адӕм куыд фӕкаст? Фӕсарӕнты дӕр афтӕ уый уым дӕр ахӕм адӕм ис, ома мах хуызӕн. Ӕмӕ мах рыст куыд сӕхи рыст райстой. Махӕн чи ххуыс кодта, уыдон уыдон афтӕ сӕхи ӕнкъардтой, куыд сӕхи рыст у. Мӕнмӕ уый диссаг касти, ома дунейы ӕндӕр ӕндӕр адӕмыхатт куыд ӕй бамбӕрста, куыд ӕй банкъардта. Фӕлӕ ӕз дӕр уый тыххӕй загътон, бирӕ, тынг бирӕ адӕм, кӕцытӕ райстой Беслӕны рыст куыд сӕхи, ӕмӕ уый уыйадыл баххуыс кодтой махӕн уыцы зындзинадӕй раирвӕзын. Фатимӕ, афтӕ дӕм нӕ фӕкаст, мӕнӕ афтӕ мбӕлы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй равдыстой ахӕм ахаст? Ӕви уый цӕгдӕр зӕрдӕйы цыди? Банкъардтат ӕй? О, уый зӕрдӕйы цыди. Мӕ мӕм уый диссаг касти. Ома уый бирӕтӕн сӕ куыст нӕ уыди, бирӕтӕн уыди уый сӕ сӕ зӕрдӕйы фӕнд. Бафӕндыди сӕ ӕмӕ-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу махимӕ ныхас кодтой. Махӕн-иу цыды сӕ зӕрдӕ загъта исты равдисын, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ гыццыл ферох кӕнӕм. Равдисын ӕндӕр цард ӕмӕ уыйадыл цӕмӕй мах дӕр раирвӕзӕм. Ома ӕгасӕй кӕд бирӕтӕ рацыдысты, уӕддӕр бирӕтӕ сӕ уыцы рыстӕй уырдыгӕй нӕ раирвӕзтысты. Ӕмӕ фӕсарӕйнӕгтӕ уый тынг хорз ӕмбӕрстой. Кӕд ӕгасӕй рацыдтӕ, уӕд ма дӕ хъӕуы бакусын, цӕмӕй дӕ зондӕй суӕгъд уай уыцы рыстӕй. Бамбӕрстон дӕ. Бамбӕрстон дӕ, Фатимӕ. Иугӕр фӕсарӕнтӕм авнӕлдтам, уӕд ма нӕм ис иу фӕсарӕйнаг уазӕг. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, режиссертӕ цӕттӕ у нӕ уазӕг? Ага. Уӕдӕ ногираг лӕппу Наниты Захар йӕ царды фылдӕр хай арвыста Францийы. Цӕры Орлеаны, фӕлӕ цы йе сныхас, цы йӕ зонд, цы йӕ ахаст ӕхсӕнадмӕ, алцӕмӕй дӕр баззад иронӕй. Беслӕны рысты бонтӕ Уӕрӕсейы историйы куы фыстӕуыд, уӕд нырма хӕрзӕрыгон уыд. Фӕлӕ йын уыцы цаутӕ йӕ зӕрдӕ афтӕ базмӕлын кодтой, ӕмӕ йӕ ацы эфирмӕ ма бацагурӕм, уый гӕнӕн нӕ уыд. Наниты Захар ныртӕккӕ немӕ ис комкоммӕ бастдзинадыл ӕмӕ нын зӕгъдзӕн йӕ хъуыдытӕ. Захар, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Де изӕр хорз, Юра. Цӕуӕм. Фатимӕ, де изӕр хорз. Фатимӕимӕ дӕ зонгӕ уыдтӕн. Кӕс-ма, афтӕ дӕр куыд цытӕ рабӕрӕг вӕййы, куыд фӕзӕгъынц комкоммӕ эфиры. Захар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар. Арӕх ныртӕккӕ ӕрыгон фӕлтӕрмӕ ахӕм аипп ӕрхӕссынц, зӕгъгӕ, ома Беслӕны цаутӕ сӕ уыйас нал ӕндавынц. Беслӕны цаутӕ сӕ сӕ цардыл никуыд ахадынц. Фӕнды сӕ ферох кӕнын уыцы хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ хистӕртӕ уымӕй батыхсынц, ӕцӕгӕйдӕр рохуаты куы аззайой, зӕгъгӕ. Ды дӕр ӕрыгон лӕппу дӕ ӕмӕ дӕхицӕн та, дӕ зӕрдӕйы та цавӕр бынат ахсынц уыцы рӕстӕджы цаутӕ? Юра, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаг йӕхи чи хоны, уый хъуыддӕгтӕ никуы ферох кӕндзӕнис. Ерыныз уисы фыдбылыз куы ссыдис ӕмӕ змӕхӕгилӕт скъола уыдтӕн ӕмӕ ссыдтӕн колледжы ахуыр кодтон ам Францийы. Ӕмӕ скъолайы раздӕхтӕн ӕмӕ федтон телевизор ӕвдыстой уыцы хабӕрттӕ. Уӕд ӕмӕ тынг зын уыдис. Афтӕ бадтыстӕм, кастыстӕм уыцы хабӕрттӕм. Ирыстоны дӕр уый фӕстӕ уыдтӕн скъолайы, федтон уис къамтӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕтты къамтӕ дӕр, хистӕрты къамтӕ дӕр чи фӕхъуыдис, чи уыдис уыцы цалдӕр бон уыцы скъолайы. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чи бацӕуа уырдӕм ӕмӕ йӕ сӕ сыгтӕ кӕмӕн не ркӕлы, ахӕм адӕймаг ӕвӕццӕгӕн нӕй. Тынг зын хъуыддӕгтӕ сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ зон, кӕд хистӕртӕ цӕмӕйдӕр тыхсынц, ома кӕд, зӕгъгӕ, рохсдзинад сӕвзӕрис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг уый хабӕрттӕ хъуамӕ ма рох кӕна. Стӕй ма махӕн афтӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Валерий куыд разырдта, ома иудзинад равдыста ме уӕд. Ирон адӕммӕ ахӕм иуырдыгӕй дзӕбӕхдӕр у, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та зӕрдӕ рис. Зын хъуыддаг куы вӕййы, уӕд кӕрӕдзийӕ балӕууӕм, кӕрӕдзийы иудзинад равдисӕм. Фӕлӕ та ӕвӕццӕгӕн ӕвитхӕй дӕр зӕгъын хистӕртӕ, уымӕ дам кӕд ферох уаид, ома кӕд ферох уыдзӕнис райсом бон, уымӕн ма цавӕр зынӕдтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд зындзинӕдтӕ тагъд айрох кӕнӕм. Ӕмӕ нын уый иунӕг зинад тагъд ссӕуы. Ӕви ӕвӕццӕгӕн ис нӕ ирон адӕммӕ ӕвзӕрдзинадӕй. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ сабыр рӕстӕджы куыд цӕрӕм, хъӕлдзӕг рӕстӕджы, фӕлӕ нӕ иудзинад рох куы никуы уа. Бузныг, Захар. Зӕгъ-ма, ды Францийы, куыд загътон, афтӕмӕй дӕ царды фылдӕр хай арвыстай. Бынӕттон адӕмӕй дӕр дын хӕлӕрттӕ фӕзындаид ӕнӕмӕнг. Искуы дӕ Беслӕны цауты тыххӕй фарстой уӕвгӕ? Куыннӕ, форстой мӕ, мӕхӕдӕг дӕр-иу зыдтон. Иуӕй хатт ног адӕмимӕ куы базонгӕ дӕн ӕмӕ-иу куы зыдтон, мӕнӕ Ирыстонӕй дӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ куы не мбӕрстой, уӕд-иу сын Беслӕн куы загътон, уӕд йӕ бамбӕрстой, загътой, а, зоны, фехъуыстам Беслӕны тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй, Францийы дӕр чи нӕ фехъуыста, уый хабары тыххӕй. Ерын, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хистӕр адӕм чи студон фехъуыстаиккой, фӕлӕ мӕ карӕтты дӕр ис хабӕрттӕ дзӕбӕх зонынц. Стӕр ма зӕгъын мӕ хъавыдтӕн уый тыххӕй, фӕлӕ ма рох. Захар, зонын ӕй, уӕ бинонты тынг кӕстӕр фӕсивӕд ӕмӕ тынг кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр ис. Уыдон уыцы хабӕртты тыххӕй базондзысты ӕви сӕ хизгӕ кӕнут уымӕй? Нӕ дӕ фехъуыстон. Зонын ӕй, дӕ хойӕн кӕстӕртӕ ис, уый, ӕмӕ уыдон нырма сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ сӕ адӕтдзыстут уыцы хабӕрттӕ, Беслӕны цауты тыххӕй хабӕрттӕ? Уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй, афтид мӕ хой нӕ, ме фсымӕрӕн. А, де фсымӕрӕн хатыр. Ӕртыккаг фырт райгуырдис. Цӕринаг уыд. Бузныг, бузныг. Ӕртӕ сывӕллон дӕр мӕм райгуырдысты. Йӕ хистӕр сывӕллӕттӕ иронау дзурынц. Хӕзоры бынызух иронау дзурӕм. Ерын хистӕр ӕвиуӕндӕс хӕстис кӕстӕрыл дӕсаз. Ӕмӕ хӕзоры иронау дзурӕм, ӕмӕ иронау кӕм дзурӕм, уым афтид хорз хорз хабӕртты тыххӕй нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй уисы фыдбылыз хъуыддӕгтӕ дӕр базондзыстӕм. Захар, дӕхӕдӕг ам куы вӕййыс Ирыстонмӕ, уӕд дӕхицӕн уыцы хӕсыл, уыцы хъуыддаг хӕсыл нымайыс ӕмӕ Беслӕны бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнай? Ӕви дӕ нӕ равдӕлы, ӕви ды дӕр дӕхи уымӕй хизгӕ кӕныс? Ерын сайгӕ нӕ фӕкӕндзынӕн, иурӕ афтӕ нӕ зӕгъзӕн мӕ алы хатт дӕр бабӕрӕг кӕнын. Фӕлӕ уӕлмӕрды дӕр уыдтӕн, Беслӕны скъолайы дӕр уыдтӕн ӕмӕ тынг зын раззагӕ мӕнӕ кӕй загътай, психологически кӕй ракодтай, уымӕн дӕр психологически у тынг зын. Лагер Боссауы ерын уӕлмӕрдмӕ дӕр кокӕсы кӕм чидӕр стыр бинонтӕ фондз адӕймаг фесӕфтой, чидӕр ӕхсӕз адӕймаг. Мӕ зын у, зын у. Фатимӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй зонгӕ стут Захаримӕ, фӕлӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон ам комкоммӕ эфиры Наниты Захары фендзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы зӕгъай, ирон чызг фӕсарӕнтӕм ирон лӕппуйӕн цы зӕгъа, уый йӕм разындзӕн. Дӕ хорзӕхӕй, ис дын уыцы фадат. Ды тынг хорз хъуыды кӕныс мӕнӕй, кӕд афтӕ дӕм кӕсы, ӕмӕ тынг исты зондджын ныхас мӕм ис фӕсарӕйнаг ирӕттӕн. Нӕ, ӕмӕ цӕмӕ Захар дӕр, куыд фӕзӕгъынц, иу кары стут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы дӕ фехъуса цавӕрдӕр ныхӕстӕ, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕн дӕ хорзӕхӕй. Тынг ӕнахуыр ситуаци дӕн. Захар ӕз цалдӕр хатты федтон хохмӕ цӕугӕйӕ. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, уый фӕстӕ фӕсарӕнтӕй куы ссыди, уӕд йӕ хӕс дардта хохмӕ дӕр ацӕуын. Ӕмӕ уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыди тынг хорз ресурс. Ома ӕз ӕй куыд зындзинады фӕстӕ ӕз мӕхицӕн реабилитаци афтӕ кодтон, ӕрдзмӕ мӕхи ввахс дардтон ӕмӕ ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, фӕсарӕйнаг адӕймагмӕ дӕр ис ахӕм хъуыды, Ирыстонмӕ ӕрдзмӕ йӕхи тынг ивазы. Ӕмӕ фӕсарӕйнаг адӕймаг, цӕмӕ зӕгъыс, ирон лӕппу ардыгӕй чи ацыд, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъинаг уыдтӕ? Нӕ, ӕз дӕ хорз бамбӕрстон. Ды загътай, фылдӕр рӕстӕг Францийы фӕцарди. Ӕмӕ йӕ уӕд уӕддӕр нымайӕм ироныл? Фӕсарӕйнагыл дӕ нымайы Захар, хъусыс? Фӕлӕ уӕддӕр. Хъусын ӕй, ай диссаг нӕу. Ирыстоны мал сӕрмӕ Уымӕ фӕсарӕйнагӕй агӕпп кодта. Нӕ, иуӕрдыги ӕмбарын Фатимӕ сжурмӕ хъӕуы. Ома фылдӕр рӕстӕг уым фӕсордта ӕмӕ ома дам ӕвӕццӕгӕн хъӕуы фӕсарӕнты сыбӕсты сӕрӕн уыдонӕн ввахсдӕр зӕгъгӕ кӕсынц. Афтӕ нӕу, кӕддӕриддӕр нын Ирыстон нӕм ввахсдӕр лӕууы, кӕддӕриддӕр нӕ фӕфӕнды фӕстӕмӕ раздӕхын Ирыстонмӕ. Мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи ӕзмӕ дӕр ӕппарӕм. Йӕт Фатимӕ мын базонгӕ стӕм растӕй дзуры. Афтӕ куыддӕр. Бузныг. Бузныг, Захар. Махӕн дӕр ӕхсызгон уыди, зонгӕ кӕй разындыстут, уый базонын. Бузныг, ацы цалдӕр минут та махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Дӕумӕ дӕр мӕм уыцы дӕумӕ дӕр мӕм уыцы курдиат ис, дӕ сӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕд ныл-иу дӕхи ма атигъ кӕн, зӕгъгӕ. Бузныг. Юра, зоныс ӕй, куы мӕ февдӕл, уӕд ӕнӕмӕнгӕй эфирмӕ дӕр рахизын. Бузныг, стыр бузныг. Иннӕ тохфорстӕ арфӕтӕ дӕр ракодтой, фӕлӕ мӕнӕн ис зӕрдыбарвӕццӕгӕн нӕ дӕттыс, Юра. Кӕд дӕм ис цы зӕгъай, уый, уӕд дӕ хорзӕхӕй табуафси. Ерын мӕ зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн Беслӕны сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ уым чи баййӕфта ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ разырдта, зӕрдиаг куывдтытӕ ракодтой. Лӕг йӕ бон у зӕгъын, нӕниздзинадӕй хызт, нӕниз куыдӕм кӕддӕриддӕр, фыдбылыздзинадӕй хызт куыдӕм не ппӕт Ирыстоны адӕм дӕр. Кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм, куыд уарзӕм, ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ никуы ссӕуой. Уый хуыцау кӕнӕд. Бузныг. Уым чи федтой зон хабӕрттӕ, уыдонӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ничи зондзӕнис, уый зындзинӕдтӕ куыд вӕййы. Фӕлӕ сӕ сӕр нӕ куы никуы бахъӕуа ахӕм зындзинӕдтӕ бавзарынмӕ, уый амонд хуыцау кӕнӕд. Стыр бузныг, Захар. Дзӕбӕх уӕд, амондджын уӕд. Ӕмӕ раст зӕгъа, журын дӕр хъӕуы ис хабӕрттыл. Психологи уый у ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ дӕхи мидӕгӕй куы дарай, уӕд раст дзуры Фатимӕ низдзинӕдтӕм ссӕуы. Бузныг. Бузныг, Захар. Рӕстӕг нын, хъыгагӕн, тынг цыбыр нын у нӕ рӕстӕг, ӕмӕ уый тыххӕй байхъуыстаиккам мадӕм, фӕлӕ рӕстӕг ацы ран тынг хицауиуӕг кӕны. Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, теракты фӕстӕ кӕй мӕмбӕлдтӕ, уыдонӕй дын исчи хӕлӕрттӕ фӕзынд? О, фӕзындысты хӕлӕрттӕ алы адӕмыхаттӕй. Ӕмӕ фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, 8 азы, 10 азмӕ бастдзинад дардтам сӕ фылдӕримӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ахастдзинад дарын ӕрмӕстдӕр иу чызгимӕ у Норвегия. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонимӕ фылдӕр нӕ программӕ ӕнгомдӕр уыди. Уыди тынг пайдаджын программӕ, ӕмӕ ӕз дӕр ныртӕккӕ мӕ хъуыдыйы дарын. Беслӕны цаутӕ куы рцыдысты, уӕд Норвегийы Сырх Крест ӕрӕмбырд кодтой къорд сабитӕ. Сабитӕ нӕ уыдысты фӕсивӕд, 14-16 азы кӕуыл цыди, ӕмӕ мӕнӕ кӕй хонынц зын зын сывӕллӕттӕ, цыдӕр фыдбылыз чи у, фыдуаг чи уыди, ӕмӕ-иу сӕ ӕмӕ сӕ ӕрбаластой Беслӕнмӕ. Ӕмӕ сӕ махимӕ базонгӕ кодтой, ӕмӕ-иу цалдӕр боны махимӕ арвыстой ӕмӕ-иу ацыдысты. Иннӕ аз та-иу иннӕ аз та махӕй ӕрӕмбырд кодтой къорд, ӕмӕ мах ацыдыстӕм уырдӕм, мӕ семӕ ахӕм цӕсгомӕй цӕсгоммӕ ныхас кодтам. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд скъолайы уӕлмӕрдтӕ куы федтой, уӕд сӕ царды сӕ хъуыдытӕй куыддӕр аивтой ӕмӕ дзы иу ӕз бӕлвырд зонын, Уда уый райдыдта зарын. Ма талант курдиат ӕм уыдис, фӕлӕ йыл нӕ архайдта, фыдуаг митӕ кодта. Фӕлӕ уыцы Беслӕны фӕстӕ аивта йӕ зондахаст. Ӕмӕ уыдоны уыдонимӕ мах куыддӕр ӕнгомдӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ дзы уыдис иу чызг Марита. Мӕ ныр дӕр ма фыссӕм кӕрӕдзимӕ, зонӕм, ныртӕккӕ Английы цӕры ӕмӕ куыддӕр онлайн ӕрдхордзинад хӕлӕрттӕ стӕм. Фатимӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ ӕрмӕст Норвегийы цӕмӕ иугӕр хӕлӕрттӕ фылдӕр уыдысты, уӕд цы фесты? Куыддӕр семӕ мах ӕнгомдӕр уыдыстӕм, ома уыдон махмӕ ӕрбацыдысты, мах уыдонмӕ, стӕй та дыккаг хатт уыдонӕй махмӕ уыди къорд. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕнгомдӕр уыдысты нӕ не мбырдтытӕ. Иннӕтимӕ та-иу мах ацыдыстӕм, махӕн-иу баххуыс кодтой, мах-иу уым зӕгъӕм дыууӕ къуыри кӕнӕ ӕртӕ къуыри-иу фестӕм семӕ, стӕй-иу афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕрӕдзи нӕ уыдта. Ӕмӕ адӕймаг куыд цӕры, афтӕ ивгӕ кӕны, йӕ ӕрдхӕрдтӕ дӕр ивгӕ кӕнынц ӕмӕ уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, уӕвгӕ Фатимӕ, адӕймаджы цавӕр миниуджытӕн райдыдтай аргъ кӕнын Беслӕны теракты фӕстӕ? Цы дӕм кӕсы ахсджиагдӕр адӕймаджы удыхъӕды мыны йодон адӕймаг йӕ зӕрдӕ куы дара, уӕд адӕймаджы ном хӕсдзӕн, зӕгъгӕ? Цы диссаг фарстатӕ дӕм вӕййы ӕдзухдӕр. Зоныс, куыд у, арӕх афтӕ. Адӕймаг исты зындзинад скӕны, исты фыдбылыз бакӕны, исты ӕмӕ йын смӕсты вӕййыс ӕмӕ зӕгъыс, куыд ис кӕнӕн афтӕ, афтӕ нӕй кӕнӕн. Стӕй иу фӕстӕ афтӕ ахӕм хъуыды мӕм фӕзыны, ӕмӕ ну, принятие, нӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон иронау. Райсыс ӕй дӕхицӕн уыцы хъуыды? О, ома афтӕ райдайын хъуыды кӕнын. Ацы адӕймаджы, куыд алы адӕймаджы ис хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕд йе взӕрдзинад ӕвдисы, уӕддӕр дзы ис хорздзинад. Ӕмӕ фылдӕр, ӕмӕ уӕд уыцы хъуыды йӕ йӕ хорздзинадӕн раргом кӕнынӕн баххуыс кӕнын хъӕуы. Кӕс-ма. Уый тыххӕй ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ райсом ӕгас нал уыдзӕн. Уыцы хъуыды уыди тынг пайдаджын. Уымӕ нӕма бахӕццӕ стӕм, фӕлӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс ӕмӕ дӕм цавӕрдӕр диссаджы фӕрстытӕ фӕкӕныс, зӕгъгӕ. Иу сӕрты агӕпп кодтон, раст зӕгъын, раст дын ӕй зӕгъдзынӕн, иу фарсты сӕрты, фӕлӕ иугӕр дӕхӕдӕг ской кодтай, мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕм ӕй радтон. Дӕ иу интервьюйы афтӕ загътай, Беслӕны фӕстӕ, дам, базыдтон, адӕймаг йӕхи ӕвзӕр куы нкъара, дӕ ныхӕстӕ дын кӕсын, уӕд ӕй цы кӕнын хъӕуы, уый. Цы зӕгъинаг уыдтӕ уымӕй? Ома, дам, мӕн адӕймаг куы цавӕрдӕр ӕвзӕр зӕрдӕйы ахастимӕ куы уа, уӕд дам ӕй ныр зонгӕ кӕнын. Цы йӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл йӕхиуыл схӕца? Ӕвӕццӕгӕн, ды мӕ мӕ ныхӕстӕ хуыздӕр фӕзоныс, мӕнӕй куы ферох вӕййынц, уӕддӕр. кодтон Фатимӕ. Беслӕны цауты фӕстӕ мӕ мӕ хъуыдыйы уыди уыцы фарста. Чи зоны, ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕр ныхас кӕнын ацы адӕймагимӕ, ӕмӕ чи зоны, мӕ райсом ӕгас нал уыдзӕн. Ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы тызмӕг ныхас уа нӕ фӕстаг ныхас. Ӕмӕ-иу уӕд аивтонӕй. Банчы кусгӕ мын уый тынг ӕххуыс кодта уым ме мкусджытимӕ ныхас кӕнын, уый тыххӕй мӕ ахӕм кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзимӕ-иу ӕфхӕргӕ ныхас бирӕ кодтой. Ӕмӕ-иу уыцы хъуыды мӕ разӕй фӕзынди, ӕмӕ-иу мын ӕнцондӕр уыди адӕмимӕ хӕлӕрттӕй баззайын, ӕмкуыст кӕнын. Алы бон сӕ уынын ӕмӕ сыл мӕсты ма кӕнын. Кӕс-ма, дӕ дзуаппытӕ дӕр тынг диссаджы дзуаппытӕ сты, Фатимӕ, раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ та фӕстӕмӕ фӕсарӕнтӕм авналӕм. Нӕ иннӕ уазӕг та Италийы цӕры. Ирон нӕу. Йӕ ном Франческо Спалетти. Беслӕны фыдбӕллӕх ӕвдисӕнтӕ йӕхи цӕстӕй фенынмӕ рагӕй тырныдта. Афтӕ рауад ӕмӕ йын уый бантыст 2010 азы. Фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ куы сыздӕхт, уӕд ӕй уым фарстон, цӕй зӕгъын, куыдтӕ? Лӕппу сдзурын нал фӕрӕзта, дунетыл, дам, фӕхаттӕн, фӕлӕ, дам, ӕз Ирыстоны цы хӕлд скъола ӕмӕ уӕлмӕрд федтон, уыдон мӕ никуал ферох уыдзысты. Афтӕ кӕй у, ууыл та мӕ цалдӕр боны размӕ баууӕндын кодта, бафӕндыд ӕй йӕ хъуыдытӕ зӕгъын национ телекомпанийы сӕрмагонд эфиры. Дӕттӕм ын уыцы фадат, цы дзура, уый та уындзыстут тӕлмацгондӕй. Sono passati 18 anni dalla strage che ha segnato per sempre l'Ossezia, ma questo sterminio purtroppo non è rimasto solamente nei confini russi. Il mondo intero ricorda quei giorni drammatici e con voi rivive ogni anno a settembre quei momenti. Era l'anno, l'inverno del 2010, quando decisi di andare a Beslan e non avevo mai visto e nemmeno immaginato una cosa del genere e nemmeno avrei creduto di restarne così segnato per tutta la vita. Io ad ogni ricorrenza di quella data rivedo le espressioni nei volti di quelle mamme che ho incontrato con i suoi sguardi nel vuoto e, e pieni di lacrime. Penso anche a cosa avrebbero fatto oggi quei bambini, magari il dottore, l'avvocato, il giornalista, il fotografo, invece sono stati condannati ad un destino infame che, che resterà per sempre nella storia. Questo lutto mi ha dato anche l'opportunità di porre l'attenzione alla solidarietà che si è creata tra le persone comuni, sui legami di qualità che si sono stabiliti, perché questi eventi eh, si possono affrontare e superare solo con il sostegno degli altri, anche se ritengo che nella vita l'incolumità delle donne, bambini e persone in generale dovrebbe essere l'obiettivo principale di ogni governo. Il dovere di instaurare rapporti sociali pacifici tra paesi con il dialogo, investire sicuramente in relazioni internazionali potrebbe portare ad avere città, strade e scuole molto più sicure. Vorrei salutare anche tutti voi, in particolare il giovane atleta sopravvissuto alla strage del 2004 che ha vinto la medaglia di bronzo nelle Olimpiadi di Tokyo del 2021. Immagino e sono sicuro che vi abbia resi orgogliosi e anche a me ha dato l'ennesima dimostrazione che i giovani sono il nostro futuro e che da loro ci aspettiamo un domani e un mondo migliori. Un saluto a tutti voi, un abbraccio da un italiano. Фатимӕ, хъуыды-ма кӕндзынӕ фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕй Итали уыди ӕппӕты фыццаг Беслӕны цауты хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн чи баххуыс кодта. Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн Йосы бонты аэропорты ӕмӕ сӕ уӕзласӕн хӕдтӕхӕг куы рбадти, уӕд нӕм раст диссаг касти, цы йӕ хуызӕй дӕр, стӕй афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ знон хабар рцыди, абон та Итали ӕххуыс ракодта, зӕгъгӕ. Мӕн ацы лӕппу ныртӕккӕ чи ныхас кодта, уый та дын зӕгъдзынӕн, хӕрз хъавгӕ дӕр нӕ кодтам, афтӕ мӕн куыддӕртӕй базонгӕ стӕм. Мах, ирӕттӕ, Мӕскуыйы уыдыстӕм уыцы рӕстӕг, уыдон дӕр йе мбӕлттимӕ, ӕмӕ афтӕмӕй нын нӕ къухы федта цавӕрдӕр хуызистытӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты уыцы къамтӕ, ӕмӕ нӕм йӕхӕдӕг сдзырдта, кӕм ист сты, чи сты, цы сты, кӕцы ран, дам, уыцы бӕстӕ. Уымӕн мӕ йӕхӕдӕг тынг уарзы дунетыл зилын. Ӕмӕ йын куы радзырдтам, мӕ куы базыдта, кӕцӕй стӕм, уӕд фыццаг Ирыстоны кой уыйас зонгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ йын куы загътам, мӕнӕ Беслӕн, зӕгъгӕ, кӕм ӕрцыди, уӕд ӕй базыдта, бамбӕрста ӕмӕ йӕ тынг бафӕндыд уыцы скъола йӕхи цӕстӕй фенын. Мӕн мах уыцы фадат сарӕзтам, ӕрцыди цӕгӕйдӕр 2010 азы. Мӕ раззӕгъгӕ куыд загътон, афтӕмӕй иуцасдӕр йӕ бон дзурын дӕр нӕ уыди уый фӕстӕ. Цӕттӕ у нӕ иннӕ уазӕг? Тынг хорз. Уӕдӕ ирон адӕмӕй Туркмӕ цас афтыд, уыйас иу ранмӕ дӕр нӕ. Ирыстонӕн сентябры райдиан куыд фенад, афтӕ уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕг, уымӕн ӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕг сӕ зӕрдӕйыл хуыд у. Нӕ цин ӕмӕ нӕ рис дӕр иу сты. Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр ныр 18 аз сӕ къӕхты бынӕй арф ныуулӕфынц фӕззӕджы райдиан. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ бон ивгъуыд ивын куы уаид, уӕд ыл Хуыцауы ном сбадид. Йӕ бон зӕрдылдарӕн йеддӕмӕ ницы у. Бирӕ бантыст уыцы хъуыддаджы не мбӕстӕгтӕн Турчы. Ацы аз куыд ӕрымысдзысты ӕдзард сабиты нӕмттӕ, уый тыххӕй нын комкоммӕ эфиры радзурдзӕн Турчы цӕрӕг ирон ӕхсӕнад Алан-ы сӕрдар Хъуысаты Садриддин. Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн дын Хъуысаты Садриддины уынг уынд ӕхсызгон уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ дӕ туг де стӕг ӕмӕ де фсымӕр у. Садриддин, дӕ изӕр хорз, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд ацы бонты. Хъусыс нӕ? Хъусын дӕм, Юрий. Куыд загътон, афтӕмӕй сымах уӕ зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг айстат Беслӕны цаутӕ, куы рцыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд сӕмбӕлди ирон ӕхсӕнад уыцы хъуыддагыл, стӕй цавӕр уӕ зӕрдӕ ӕххуыс кӕнын бацагуырдта, уый дӕр зонын, ӕмӕ цы уыдысты уӕ фыццаградон къахдзӕфтӕ, цӕмӕй уыцы рыст адӕмы рис фӕкъаддӕр уа? Юра ӕмӕ Фатимӕйӕн дӕр зӕрдиаг саламтӕ зӕгъын. Хъуысатӕй у Фатимӕ? Хъуысатӕй у, Хъуысатӕй Садриддин. Мӕнӕн дӕр мӕ фыдӕлтӕ Заманхъулӕй Турчмӕ ӕрбацыдысты. Куы йӕ фехъуыстам, уымӕн йӕ азы, иу аз фӕстӕ, фыццаг азы мах делегацийӕ ацыдыстӕм Ирыстонмӕ ӕртӕ адӕймагӕй. Хъоситы Бурхан, рухсаг уӕнт, Хъаныхъуаты Рӕмзи ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ фыццаг аз уыди уӕд. Уыцы бонӕй абоны онг иу аз дӕр ма иунӕг пандеми нӕ бафарста. Нӕ рох кӕнӕм Беслӕны. Алы аз дӕр нӕхи хсӕнад дӕр ӕмбырд вӕййӕм Беслӕны тыххӕй. Райсом дӕр, райсом изӕр нӕ кӕстӕртӕ иу программӕ сарӕзтой ӕмӕ нӕхи ӕхсӕнады уинаг стӕм. Уымӕй ӕндӕр та ды дӕр ӕй зоныс, ӕнхъӕлдӕн Ирыстоны дӕр бирӕ чидӕртӕ зоны. Амӕй фондз азы раздӕр ӕртӕ хъӕумӕ баззади Турчы сыгъдӕг ирон хъӕу Пойразлы, Боялык ӕмӕ Карабаджак. Видеотӕ фенын кодтат, уымӕй мӕм хабар нӕй, фӕлӕ... Мӕнӕ Сатриддин бахатыр кӕ, режиссертӕй мӕ фӕнды ракурын, цӕмӕй мӕнӕ къамтӕй цы видео ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уыдон дӕ ныхасы рӕстӕг ӕвдисой, цӕмӕй цы дзурыс, уый адӕм дӕр ӕмбарой. О хорзӕхӕй. Хорз. Нӕ хъахъхъӕнын дзуринаг дӕн, нӕ? Охо, хъусӕм дӕм, хъусӕм. Ӕмӕ фондз аз раздӕр ахӕм иу хъуыды нӕм уыди, ӕмӕ ацы ӕртӕ хъӕуы Пойразлы, Карабаджак, Боялык. Ӕртӕ алы хъӕуы 1000 бӕлас ныссагътам сывӕллӕтты номыл. Ӕмӕ ацы хабары Ирыстоны портал зӕгъгӕ иу активист лӕппутӕ нын ис Ирыстоны. Ис, ис. Ого. Уыдон куы фехъуыстой, уӕд мах цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ Вӕлӕццыпӕтӕй Ирыстонӕй Турчы онг, Озгаты онг ӕрцыдысты. Мах лӕппутӕ та сӕ размӕ ацыдысты Турчмӕ, куы рбахӕццӕ сты, уӕд ӕмӕ Вӕлӕццыпӕтӕй Озгаты онг ацыдысты. Ӕмӕ цыдӕр ӕрхъуыды кодтой, уыцы бӕлӕсты уыцы ран иу суадон скӕнӕм мах нӕхи фӕллойӕ, зӕгъгӕ. Мӕ суадон скодтой. Мӕ цы хуызӕн у, уый уын бамбарын кӕнон, нӕ зонын. Уынӕм ӕй, уынӕм ӕй, уынӕм, Садриддин. Ӕфсӕйнагӕй, ӕфсӕйнагӕй конд у, фӕлӕ йӕ алфӕмблай ӕхгӕд у ӕфсӕйнагӕй, астӕуӕй та дон гуыры афтӕ. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ дойныйӕ амардысты, дойныйӕ уыдысты тыхст. Ӕмӕ ӕфсӕйнӕгтӕ кӕй сӕхгӕдтой йӕ алфӕмблай, уый тыххӕн кӕд дӕ фӕнды, уӕддӕр донмӕ хӕццӕ кӕнын нӕ фӕразыс, уымӕн ӕмӕ йӕ алфӕмблай ӕхгӕд у. Ахӕм иу хъуыдыйӕ. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ хъӕуы 1000 бӕлас алы хъӕуы рдӕбон куыд загътон, афтӕ ныссагъта. Алы аз Архайӕм, ме ныр фарон та йӕ дуди нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд ӕнхъӕлдӕн Ирыстон ТВ-йы дӕр фенын кодтой. Иугай-иугай уым чи амарди нӕ сывӕллӕттӕй, нӕ сабитӕй, уыдоны нӕмттӕ ӕмӕ рухсаг уӕнт, зӕгъгӕ, видео сцӕттӕ кодтам, ӕрӕмбырд вӕййӕм. Ацы аз та Аланы ӕхсӕнадӕн иу ансамбль ис, йӕ ном Барс. Мӕ сӕ кафджытӕ, нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытӕ загътой, мах цыдӕр программ саразинаг стӕм, цы зӕгъут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ иу къулыл Беслӕны скъолайы ныв скодтой сӕхӕдӕг. Садриддин, бахатыр кӕ, уыцы, уыцы видео дӕр нӕм ӕрбарвыстай, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый дӕр дӕ ныхӕстимӕ ӕмцыд кӕна ӕмӕ курын та режиссертӕй, цӕмӕй нын ӕй равдисой, уыцы скъолайы ныв куыд кодтой фӕсивӕд, уый. Дӕ хорзӕхӕй, хъусӕм дӕм. О, уыцы видео нӕ зонын, уынын кӕнут ӕнхъӕлдӕн, фӕлӕ зӕй нӕ уынын. Беслӕны скъолайы ныв къулыл скодтой сӕхӕдӕг. Иу къуырийас алы изӕр ӕрцыдысты ӕмӕ ӕнафон сахаты онг фӕцархайдтой. Райсом та ӕхсӕнады ӕрӕмбырдуинаг стӕм авд сахатыл райсом ӕмӕ нӕхи ирӕттӕн дӕр фӕхабар кодтам, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрцӕуинаг сты. Мӕ уыцы фыдбылызы боны тыххӕн уым уинаг стӕм. Уыцы видеойы цы федтат, уый. Куыд дын ӕй зӕгъон, цы зонын, цы зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын. Афтӕ зӕрдӕ тыхсы ныхас кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ уыцы фыдбылызы бонӕй абоны онг Турчы цӕрӕг ирон адӕмы номыл уын зӕгъын, мах иу аз дӕр, алы аз дӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм, ныр сымах куыд программӕ кӕнут, афтӕ. Иу аз дӕр ма нӕ ферох кодтам, иунӕг пандемийы заман ахӕм фадат нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уым ӕрӕмбырд вӕййӕм. Уымӕй ӕндӕр та ацы аз нӕхи программӕ ӕмӕ йӕ Йозгатмӕ уӕздыстӕм Анкарайӕ иу цалдӕр машинӕйӕ уый Йозгатмӕ аздысты, мах та Истанбулӕй, мӕ уый уым сӕмбӕлыдыстӕм, мӕ уый уыцы йедмӕ бӕлӕстӕ кӕм ныссагътам, суадон кӕм скодтам, уыцы ран уый ӕрӕмбырд уыдыстӕм. Ацы аз уый кӕнын нӕ бафӕрӕзтам нӕ тыххӕн. Истанбулы махӕн программӕ уыди. Зонын, Хуыцау зӕгъа, ӕмӕ иннӕ аз ацӕудзыстӕм. Бузныг. Стыр бузныг, Садриддин. Ӕмӕ ма мӕнӕ, куыд загътон, афтӕмӕй абон студийы мемӕ ис дӕ хо, зӕгъгӕ зӕгъӕн ис, уый дӕр Хъуысатӕй, ды дӕр Хъуысаты. Ӕмӕ Фатимӕ, программӕйы размӕ мӕ фарстай, зӕгъгӕ, дам, чи уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ хер федтай. Дӕ хорзӕхӕй, кӕд дӕм исты хъуыддагмӕ исты зӕгъинаг и, уӕд дӕ хорзӕхӕй дӕ бон у. Дӕ бон хорз, Садриддин. Ӕз ныртӕккӕ дӕ ныхӕстӕм хъуыстон ӕмӕ бамбӕрстон, куыд ахсджиаг куыст кӕнут ӕмӕ уӕ проекттӕ. Ӕз ӕртӕ азы размӕ Анкарайы уыдтӕн ӕмӕ мӕ хӕсӕн бафыстон, ӕз куыд зӕгъон, мӕ уыцы, уыцы бынатмӕ бацӕуын, уыцы суадон кӕм скодтат, уырдӕм. Ӕмӕ дзы ӕцӕгӕйдӕр ис йӕ хъуыды, йӕ хъуыды у тынг цымыдисаг. Ӕмӕ уыцы проекттӕ ирон адӕмы кӕй иу кӕнынц, уӕд уый уым бамбӕрстон. Ӕмӕ уын бузныг дӕн уӕ проекттӕн. Бузныг. Бузныг, Садриддин. Ацы рӕстӕг немӕ кӕй уыдтӕ, уый Фатимӕ дӕр йӕ ныхӕстӕ загъта. Ӕмбӕлдзыстӕм та. Ӕрмӕст нӕ иннӕ фембӕлд хуыздӕр уавӕр ӕмӕ хуыздӕр хабӕртты фӕдыл куыд уа, ой не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕхицӕн дӕр. Хуыцау зӕгъа, ӕмӕ Ирыстон дӕр, дунейы дӕр сабырдзинад уӕнт, ӕмӕ дзӕбӕх хъуыддӕгты, цины хъуыддӕгты фӕдыл афтӕ баныхас кӕнӕм. Дӕуӕн дӕр, Фатимӕйӕн дӕр саламтӕ зӕгъын. Хъӕрзизӕр, дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у, Садриддин. Фатимӕ, афтӕ загътай, дӕхи цӕстӕй федтай, нӕ, мӕнӕ цы проект сарӕзтой, цы хъуыдытӕ дӕм равзӕрди, куыддӕрӕй, куыддӕр йӕ цурмӕ бацыдтӕ, афтӕ? Ӕз бафиппайдтон уыцы Цӕмӕ зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы цавӕрдӕр философон хъуыды у тынг арф. Ӕмӕ адӕймаг хатт уырдӕм куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд уый тыххӕй мӕ ӕцӕгӕйдӕр доны сӕх-сӕх хъусыс, дӕ бонтӕм бавналын нӕу, нӕ ахиздзынӕ уыцы ӕфсӕйнаг телты. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ бузныг уыдтӕн, уый тыххӕй мӕ мӕн бӕргӕ мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй Ирыстоны дӕр мах уынӕм ахӕм проекттӕ, цӕмӕй аивады мах трагедийы хъуыдытӕ, философикон хъуыдытӕ уынӕм. Нӕ уазӕг цӕттӕ у режиссертӕй та мӕ фӕнды базонын. Ага. Уӕдӕ ма нӕм иу уазӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Фатимӕ, стӕй йӕ цӕй тыххӕй фӕрсинаг стӕм, уый дӕр тӕккӕ базондзынӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕмы ныццӕгъдын террористты иу хӕс уыд, фӕлӕ сӕ дардмӕдзӕуӕг фӕндтӕ ноджы уӕрӕхдӕр уыдысты. Зӕгъӕм, ӕнӕуынондзинад байтауын Уӕрӕсейы цӕрӕг чырыстон ӕмӕ пысылмон диныл хӕст адӕмты хсӕн. Нӕ эфиры иннӕ уазӕг, кӕмӕй загътон, уый цӕры Казахстаны, у ирон адӕмы хсӕнады разамонӕг Кочиты Биркле Фатимӕ. Комкоммӕ эфиры йӕ базондзыстӕм, пысылмон паддзахады Беслӕны ӕрхӕндӕг бонтӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд айстой, уый, фӕлӕ та афтӕ рауад ӕмӕ Фатимӕ дӕр кӕд раст бамбӕрстон, уӕд ныртӕккӕ ис Дзӕуджыхъӕуы. Дӕ изӕр хорз, Фатимӕ, хъусыс нӕ? Изӕр хорз уӕд. Бузныг. Дзӕуджыхъӕуы дӕ, нӕ? Дзӕуджыхъӕуы дӕн. Ага, дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕхицӕн хӕсыл банымадта Ирыстоны ацы бонты Ирыстонмӕ сӕмбӕлын, зӕгъгӕ. Фатимӕ, зӕгъ-ма, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд загътон, афтӕ уыдис ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ, дам, мӕнӕ уыцы теракт хъуамӕ расайа чырыстонмӕ пысылмон диныл хӕст адӕмы хсӕн цавӕрдӕр ныхмӕлӕуддзинад, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фӕуой ӕхсӕнад йӕ бындзарӕй сыскъуыной, зӕгъгӕ. Ме базмӕлын кӕной. Ды дӕ пысылмон паддзахады цӕрӕг. Раиртӕстай дзы ахӕм цавӕрдӕр цаутӕ ӕмӕ зулцӕстӕй кӕсын райдыдтой? Нӕ, цытӕ дзурут? Ахӕм хъуыддӕгтӕ никуыд ӕрцӕудзӕнис мах уыцы бӕстӕйы. Казахстаны адӕм мӕнӕ уыцы фыдбылыз куы рцыдис, уӕд мах, мах фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты бирӕ адӕм, бирӕ. Не мбырды ӕрӕмбырд ис иу 200 адӕймаджы. Ӕмӕ афтӕ тынг зынтӕй тынг тыхстысты, уыцы хъуыддаг кӕй ӕрцыдис, уыцы фыдбылыз кӕй ӕрцыдис, уый тыххӕй. Тынг нӕ уӕд ныл тынг поддержать нӕ тынг скодтой уыцы рӕстӕджы казах адӕм. Ӕрбацыдысты мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон цы уыдис, уый-иу ӕрбахастам ӕмӕ мӕнӕм цы рӕмбырд ис, уыдон мах дӕр рарвыстам. Казах адӕм, уыцы пысылмон адӕм махмӕ тынг хорз цӕстӕй кӕсынц. Гайддӕр ма, Фатимӕ, уӕддӕр ныртӕккӕ куыд сбӕрӕг кӕнут, Беслӕны цы цаутӕ рцыди, уыцы бонты куы рхӕццӕ вӕййынц уӕхи хсӕнады, куыд вӕййынц уыцы хабӕрттӕ дӕ хорзӕхӕй? Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырдӕрӕй, уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй бирӕ хъӕздыг нал стӕм. Фыццаг рӕстӕджыты махмӕ дӕр ис мадмӕ сывӕллоны памятник нӕ. Мӕ иуырдӕм ӕрӕмбырд сты иууылдӕр нӕ ирон адӕм дӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр Казахстаны махмӕ Мангистау Шевченко ӕртыккаг тау, фӕлӕ Уыцы бонты-иу нӕм ӕрбацыдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр, учениктӕ дӕр ӕмӕ-иу нӕм уыдис иу митингтӕ. Стӕй-иу сыгътам, свечкӕтӕ-иу ссыгътам. Ныртӕккӕ та алы аз дӕр мах скъолаты скъолатӕм ӕрбацӕуынмӕ радзурӕм, цы ӕрцыдис террористтӕ цавӕртӕ вӕййынц, куыдтӕ куыд вӕййы, уыцы хъуыддӕгтӕ радзурӕм, равдисӕм сын, плакаттӕ сын скӕнӕм. Сӕхуыдтӕг дӕр бирӕтӕ ныффыссынц плакаттыл сомненитӕ сывӕллӕттӕ. Ема алы скъолайы дӕр вӕййӕм алы. Ернах асиас фондз скъолайы уыдыстӕм нӕ иннӕ аз дӕр иу фондз скъолайы райсдзыстӕм ӕмӕ та уым радзурдзыстӕм сывӕллӕттӕн уыцы теракты тыххӕй. Фатимӕ, тынг стыр куыст кӕнут мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр абон мах дӕр кой кодтам, рох кӕнын цӕмӕй ма райдайой адӕм уыцы хъуыддӕгтӕ, уый нӕ фӕнды мах дӕр. Уымӕн ӕмӕ уый куы ферох уа, уӕд нӕ зонын, фидӕн нӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕр, ӕмӕ сымах уыцы хъуыддӕгтӕй уӕхимӕ иу хай райстат, цӕмӕй Беслӕны цы бӕллӕх ӕрцыди, йе уый Казахстаны дӕр зоной ӕмӕ йӕ макуы ферох кӕной. Стыр бузныг дын, Фатимӕ, ацы цалдӕр минуты махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, уӕ хъуыддӕгтӕ фӕрнӕй кӕнут ӕмӕ уӕ ахӕм ӕххуысы сӕр макуал бахъӕуӕд. Ӕндӕр хуыздӕр уавӕрты куыд ӕмбӕлӕм кӕрӕдзимӕ, ёй не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Фатимӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ, куыд загътай, афтӕмӕй мӕ фӕрстытӕм дӕм цавӕрдӕр аипп уыди ӕмӕ ма мӕ фӕнды мӕ кӕронбӕттӕн фарст уӕддӕр дӕумӕ раттын ахӕм. Дӕ интервьюйы та йӕ фехъуыстон. Афтӕ загътай, зӕгъгӕ, дам, мӕнмӕ гӕсгӕ дын нырма раджы ууыл хъуыды кӕнын, фӕлӕ тӕрсын, дам, райдыдтон Беслӕны цауты фӕстӕ мӕ царды фӕстаг бонмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы куы рыййафа уымӕй. Уый цы амоны? Уый уыди мӕ философикон хъуыдытӕй иу. Дӕ мӕлӕты боныл куы фӕхъуыды кӕныс, уӕд дӕ царды бонтӕ куыддӕр хъӕлдзӕгдӕрӕй фервитыс, куыддӕр фылдӕр бакусыс, зындзинӕдтыл хуыздӕр бацархайыс, уый тыххӕй ма дӕ хъуыдыйы дарыс уыцы хъуыды. Цард ӕнӕкӕрон нӕу ӕмӕ хъӕуы фӕтагъддӕр кӕнын. Фӕтагъддӕр кӕнын цы хоныс, ома хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ фӕтагъд кӕнын? О, ома афтӕ хатгай-иу вӕййы ницы кусын, бадын ӕмӕ уӕд мӕм уыцы хъуыдытӕ ӕрцӕуы, Фатимӕ, цард ӕнӕкӕрон нӕу, бацархай мӕ уӕд куыддӕр мӕхиуыл фӕхӕцын мӕ уӕд куыддӕр ӕнцондӕр вӕййы размӕ цӕуын. Ӕз ӕй зонын, ды цавӕрдӕр удӕнцойдзинад исыс, зӕгъӕм, цӕхӕрадоны куыстӕй дӕр. Ис ахӕм, о, уый мӕнӕн мӕ медитаци у. Медитаци онг, нӕ? Уӕдӕ мӕ помидортӕ тынг хорз энергетикӕ дӕттынц. Мемӕ гайтма. Бузныг, Фатимӕ. Мысӕн мадзӕлтты дыккаг бон кӕронмӕ акъул. Нӕ телекомпани уын дарддӕр дӕр ӕвдисдзӕн, Беслӕны цы цӕуы, уый. Нӕ уацхӕсджытӕ дарддӕр кусынц бынаты. Фӕнды нӕ айзӕрӕн сӕ цӕттӕгонд ӕрмӕгӕй кӕрон скӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, журналисттӕн сӕхи хъуыдытӕ ӕвдисӕн нӕй сӕ куысты. Мах ныртӕккӕ уыцы закъон фехалдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ Беслӕны чи кусы, уыцы журналисттӕ ӕфсӕнӕй конд не сты. Хуыбылты Жаннӕйы ныхасы бар. О, Юра, уыйбӕрц дын цы кодтон, ӕмӕ мӕ судзгӕ хъуырдухӕнты баппарай. Мӕ къӕхтӕ куы нал тасынц, размӕ акъахдзӕф нӕ фӕразынц. Раст мӕ цыма ӕнӕбын дӕлджинӕджы сӕрты ахизын хъӕуы, уыйау. Информации нет, и причина взрыва мы не знаем. А у одних там вся семья. Мӕнӕ кӕм ӕрхауд Ирыл ахӕры дур 18 азы размӕ. Дуне нынкъуыст ӕмӕ рафӕлдӕхт. Бабын. Туджы фӕд ныддаргъ. И даст Бог вам утешение и мир, Его свет и радость в этом мире, в этом мире, и в грядущем, и в грядущем. И будет благословение Всевышнего, Отца, Сына и Святого Духа среди вас и останется с вами вовеки. Цӕмӕн? Цӕй тыххӕй? Кӕй аххосӕй? Кӕмӕй ӕрцагурон бӕрнондзинад? Кӕй ӕнӕхъола ӕмӕ ӕнаккагдзинады фӕстиуджытӕ сты? Чи ныссӕфтӕг ис уал азмӕ уыцы фӕрстытӕ? Ӕнӕчетар удхортӕ. 334 уды мӕрдтӕм чи батардта. Рӕстӕг, дам, зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ дзӕбӕхгӕнӕг у. Сайынц. Сайынц. Уӕдӕ зӕрдӕниз тыхджынӕй-тыхджындӕр цӕмӕ кӕны? Саударӕг ныййарӕджы тӕригъӕдӕй абон дӕр ма зӕхх куы нынкъуысы. Айнӕг къӕдзӕхтӕ куы нырризынц, сӕ тугӕмхӕццӕ цӕссыгтыл къада куырӕйттӕ куы зилынц. Ахӕм бӕркадджын фӕззӕджы сын афонмӕ хъуамӕ сӕ хъӕбултӕн чындзыхсӕвтӕ ӕмӕ кӕхцытӕ кодтаиккой. Фыдохы хъысмӕт дӕ хъӕбул амӕла. Хус тихалджытӕй куы баззадысты ныййарджытӕ. Нӕ, дзырдтӕ лӕмӕгъ сты. Рис не мбарынц. Уӕвгӕ ирон лӕг цыфӕнды дӕр куы уа, уӕддӕр стыр дзырдтыл ӕлгъин вӕййы. Алцӕмӕн дӕр быхсаг, тӕрхон стыр Хуыцауӕй агурӕг. Аку, Ирыстон, дӕ ӕдзард хъӕбулты дын кӕйдӕр хӕддзутӕ нывондӕн ӕрхастой. Ма тыхс, фӕдисы бон дӕ лӕг куы бахъӕуа, уӕд ацы зӕдтӕ мӕрдты бӕстӕй сӕ цырты дуртӕ стондзысты. Рӕстмӕ ныл аудут ӕмӕ нын ныххатыр кӕнут. Фатимӕ, бузныг дын ацы изӕр махимӕ кӕй арвыстай, уый тыххӕй, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цы дӕхи цӕстӕй цы федтай, уыдонӕн абон ногӕй та ӕвдисӕн кӕй фӕдӕ, йе уый тыххӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма дӕ цавӕрдӕр кӕронбӕттӕн хъуыдытӕ зӕгъай, уыцы фадат дын дӕттӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ адӕймагыл куы амбӕлӕм, уӕд ын йӕ зӕрдӕйы рыст бӕрӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй куы фӕдзурӕм, Беслӕн, ма ферох кӕнӕм, нӕ йӕ рох кӕнӕн. Фыццаджыдӕр ӕй нӕ хъӕуы рох кӕнын уый тыххӕй, ӕмӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад ӕрбахаста йемӕ, ӕмӕ цӕмӕй ӕмбарӕм, адӕймагӕн йӕ йемӕ ныхас кӕныс, уый дын йӕ зын нӕ раргом кӕндзӕн, фӕлӕ йӕ хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы дарай. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы ис цыдӕр хъынцъым, ӕмӕ йӕм хъуамӕ чувствительный уӕм. Хъуамӕ ӕнкъарӕм. Хъуамӕ ӕнкъарӕм. Уый цардӕн йӕ хос дӕр у, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. О, уый мӕнӕн, уый мӕнӕн мӕ гыццыл философи у, цӕмӕй нӕ ӕхсӕнад тыхджындӕр уа. Но уыцы философи ма исчи куы базонид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, Фатимӕ. Ууыл архайын мӕ куысты уагыл, мӕ куысты фӕзыл, афтӕ зӕгъын. Бузныг. Стыр бузныг дын, Фатимӕ, иу хатт ма кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, уый тыххӕй. Макуал дӕ бахъӕуӕд ахӕм хъуыддаджы фӕдыл дӕ хъуыдытӕ дзурын. Ӕнӕдзургӕ дӕр сын нӕй, Ӕнӕ хъуыдыгӕнгӕ сыл нӕй, фӕлӕ иугӕр цыди, уӕд ма цы нӕ бон у. Нӕ бон у ӕрмӕстдӕр нӕ зӕрдыл дарын, чи нал ис, уыдон цӕмӕй не хсӕн ӕндӕр хуызы цӕргӕ баззайой. Фӕнды ма мӕ бузныг зӕгъын, ацы бонты Ирыстоны фарсмӕ чи балӕууы, уыдонӕн. Беслӕны ӕдзард сывӕллӕтты чи мысы, уыдонӕн. Теракты амӕттӕгты рис чи къаддӕр кӕны, уыдонӕн. Дун-дунейы кӕрӕттӕй йӕ номарӕн ныхӕстӕ чи рвиты, уыдонӕн. Нӕ республикӕйӕн йӕ зӕрдӕйы бынат чи ссардта, уыдонӕн. Райсом та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕстдӕсӕм хатт нӕ дӕттын кӕй бахъӕудзӕн, уыцы фӕлварӕн. Алкӕмӕ дӕр уымӕн тых разынӕд. Иры сабитӕ та, цӕрын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдоны бӕсты дӕр хурӕфсӕст царды фӕндӕгтыл цӕуӕнт. Страх ощущала немножко. Я тоже в школе училась на тот момент, и, соответственно, реально был страх у всех. Мы просто вообще не понимали, что происходит, просто сидели у телевизоров и ждали окончания всего этого. Соответственно, я была маленькая, тогда но все равно все это помню. И постоянно у меня здесь подруга проживает в этом городе. Когда к ней приезжаю, то всегда прихожу сюда с ней. Мы сюда приехали в гости, и нас затронула эта беда еще в 2004 году. С такой болью смотреть, как вот сегодня у меня Диана на это смотрит, мне смотреть как взрослому человеку еще больнее. У нас много беды видели, а это ужаснее. Ужаснее беды, наверное, нет на свете.